Selamat datang di channel Bro Bali. Buat sahabat yang baru bergabung di channel ini, jangan lupa dukungan, klik tombol subscribe, subscribe gratis. Sing ada sak lumpuh ni. Nah, dong wadung ya. Tuh, kulit itu. Sarana pamustaka sampah sane sampun menawi sampun wenten sane magenah ring wantilan Jaba Puri. Riantukan sampun sami Sira Sang Ratu Kresna harpat lawan dari Pacu. Ri tatkala sira Sang Ratu Kasawa, kodateng ikanang ribu, maka maharan sira Sang Kalakumba. Adi-adi, wamintanira, waminta sira Yayi Jemawati. Makanya, sira Sang Ratu Kasawa kami kepuas lawan dari Pacu. Yo, atau diminta ya. Wah, inang tanah. Sama aku. Ini ada urusan kawinan musik. Sang Paca Singgih inganika kakenan. Inganika tiang punapa? Orujil inganika sakit. Menawa ana mausi kandingan dhuwur daya. Yang kapinaning dadi singgih, enak kusaryaken lawan Narya Paca. Mangkana aturan Ida Sudananjaya. Tatkala Nrepa Kresna tan suwun. Dening Kyai Dananjaya kita. Mabener kadi petakwaca, mapan sira kakanca kaning kita. Wiprayang rasa lawaning kita. Apa? Mimitanian kakanca kedateng ikanang ring pemrangke. Natang hane len sira mangaran sira Sang Kalakumba. Pamintonaken karamani kakanca. Mangkana rinasa dini rang sira Sang Nrepa Kesawa. Mangkana ri sira panyerwan kanang tatuning carita. Waduh, pidaging mamitang lugra, mamitang lugra. Sadéréng titiang raris minakadi jaga nglanturang atur. Samalih kasuyaning sesembah sang bakti titiang ngatur kembang kerang. Mangdaning nénten titiang kening kapan. Ah, serata tuayan kita. Oma apa usaran lembut keturunan. Anti apa menika? Sembah kemari kandang yang yang di sini. Inggih. Uli sampun wénten paswécan paduka. Kenah titiang. Paswécan paduka. Mantuk ring Ida. Yari Ida Sang Oh, inggih, Tuan. Nunas lugra titiang, Ratu, mangdaning titiang cakra wibawa ring Ida Paduka. Mantuk ring Ida. Inggih, Ratu. Uli sakadi asapuniki. Sami maos. Nah, adi, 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 sami. Patut pisan menika petakonan iki, Ratu. Nah, kono kepareng menika. Kudu niku sing beli ketekani Bali. Nah, minangka tegaran. Sira yang Apa yang dikandang selera? Yan ripu sahasraken. Enak, kujilaken ingan ika kakan ke pawiyan. Lamangkana tali utekan aku. Mangkana di saturan diri sang repu pesawa. Nah, adi yang disaran. Yén pripati lantas musuh ring mrika. Sing wungan. Jadilah segala. Wah, ini lantas. Wani ngadu musuh, kami musuh. Nah, sekarang. Yoga caraku. Semoga mansa. Ingan nika kakenal. Yan mahana sampun mangga. Walah. Ya, ya, tinggi sira Sidananjaya pipayu. Tanur setapak. Mapan yandri nasena cinaken hawisayan ripu. Yayat iki sira Sidananjaya pinakumadan. Yan tan rempak bau kiwa tengen. Mastaka haling siti brani. Woi, sana pada ngumpul. Bujang-bujang. Kadi tunas lugra titiang. Raja tunas. Waduh, langsung murah. Iya, Ratu, Ratu. Yén kamanah antuk titiang, sami sampun. Kadi pawikan. Sané mangkin lan tegalan kawisayan musuh titiang. Yén ten képék lima kepot tengawan titiang. Maguyang kena titiang. Titiang. Oh, warna tulang sir sambil pesawat. Oh, iya, iya, tanah apa? Wali itu muncul. Siapa tanurung krikian yang nanti harap kenal itu? Mawi sesa baca di kanang itu. Mapan dalan yen sira sakala kuma. Maminta sira. Yai Jemawati. Ika pinaka sisna anak. Natan dadi pinalus, ruang netran ira sing nangis. Matur lawan dengan yan ngawe duka tanah atan. Mapan natanan sakali mau. Mapan sira sakali satu. Inggih Ratu, Ratu Priyaku. Nenten wénten. Ayo. Ampura, Ratu. Menawi wénten antuk titiang, rikala titiang matur. Utawi munah ing piduka titiang ngampura, Ratu. Boya ja nénten wénten sayuwakti manah titiang, sangkané titiang mawi sesa. Duaning titiang sangkané satia. Singgih, inganika kakenari. Ri kapan inganika nambaki kandang ripu. Yayate ki sira Sudananjaya Upaya Kusala. Mapan datan sangkani mawi sesa. Mapan sangkani satya bakti lawan dengan. Inggih Ratu, Ratu Jago. To kapan paling mugi jago kacang ngawalang. Titiang. Boya ja titiang sangkaning manah utawi mawi sesa. Tuan titiang sangkaning. Oh, iya, iya, Dananjaya. Iya, mangkane nak sisma kembang cinta lawan sira. Ingat, ingat. Yang dirasa enak itu makin lama. Lamang kan jaga-jaga. Awatin tanam buah. Nah, aduh ya. Yén mula saja. Kau kepala banyak berita. Mangkana kesipan. Mapan dengan kekakenatan serah terjadi. Nah, cukup ini. Pusing. Ini serang rapi dulu. Ya, tuan memasakan apa? Ya, sudah beli mati. Wah, Iya, dengan kepakitan yang makan nasi, kapan yang sudah. Inggih Ratu, Ratu Agung, yén ning sekadi sapunika Ratu, titiang jagi titiang. Iya, iya. Iya, iya. Oh, yan mangkana enak pacaran, nampak lemah. Enak itu nanakan berikut alus bersama, lamang kami satu itu, senang aku takut. Nah, jani lantas, jani lantas, lantas. Kalau banyak berikut alus, bang situ. Dua, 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 dua. Oh, ini Ratu. Bang yang Mulai sakala jati sing menang sing menang. Zaman dadi kaduk kéngkén itu. Yén suba lantas. Lu kan aku bikin macan kéngkén ta? Nah, ya, gitu. Nah. Né jani lantas dah. Ajin Ida Sang Resi ngelah rabi kéto jenek nyolek apa? Ajin Ida Satya jenek rabi. Nu masih apa ini lagu lantas kali baik lantas. Nah, Macan itu kan. Yén ngelah lantas. Kemudian dia melah, melah, Yén ngelah. Wéh, salon sik ya. Jawi, wéh. Wéh. Kurang biasa-biasa, biasa-biasa. Kemudian lantas makejang lawan nanang aja, meninggal, tak lulung lantas. Yén ngelah cai kurang biasa-biasa, kita dah. Nah, lantas, bila kamu kuat, nyén sama dengan darah kamu luar, gitu. Sama dengan darah itu, gitu. Uli jani lah. Nah, hasil lantas. Disuban lantas saya. Aduh, mata. Gas dah nak menunjukkan dia apa tu? Sekolah. Pang sida cai dadi. Nawang. Itu nawang istilah. Intinya di bawah jam 5. Yan pada kali, pada kali. Rikalaning jaman kali sengkala, tusing ada. Sing ada tekén madan pipis. Tuh, mawinan cai lantas né jani. Sekenang cai muluk, pang sida cai jadi pianak madan Suputra. madan sepupu lakar. Apa makangaran sepupu lawan sira? Apa madan sepupu? Madan duwé putra, madan pianak. Pang sida ja dadi pianak. Ikang putra suputra Catur Gunawan madan kula watuan dawa. Pang sida cai lantas dadi pianak, pang madan suputra, pang idang cai ngalang, pang idang cai madan ngalang keluarga, jo madan pianak madan suputra. Oh, madan pianak suputra. Madan pianak suputra. Métani lantas di taman Kali Sengara lantas cai. Ike lantas anu, lantas takut kepining cai. Kenal kenapa-napa pasang. Yén jani lantas ado, lantas melamar, itu tempat melahan. Itu patut gelar. Patut, laib ke gunung. Laib ke gunung, laib ke gunung. Yén jani ado lantas limuh, itu cepat mulai. Patut. Muncul ada banyak. Patut saya lantas laib ke ruang terbuka, madan lapar lantas. Né jani jamané, né madan jaman Kali Sengara, dija lantas patut melaib lanang jaman Kali Sengara. Patut melaib ke sastra. Wayah-wayah ke sultan ke sastra. Mula mai lantas melaib dicuci. Aduh, né madan sastra, pamanci apa madan sastra? Pas maka ngaran utama, lo ngaran senjata, né ngaran senjata di kamar. Lantas anggon senjata di jalan jaman Kali Sengara, anggon senjata di jaman Kali Sengara. Bu mawinan cai medah, pang sida cai uling jani selegeng iban cai menajah lantas. Pang sida ci nawang galang lantas nepuk madan galang. Nepuk madan galang, nepuk madan galang di jaman Kali Sengara lantas. Bu mawinan cai dah kena. Pang sida di cai melajah sing lantas tekening guru cai di sekolah lantas sing lantas uling ning pepelajahan ada di buku cai. Pang sida cai melajah duit cai. Pang sida melajah duit cai. Pang sida melajah. Ada lantas telu, ada lantas telu. Déwék guru kelawan sastra, déwék guru kelawan sastra. Oh. Tunggu suma kadang keprajnanané sujati. Sujaba tekén paguruan sastra niya gilih cai. Suba liu mapikolih saking sastra lawan guru. Ento tepuk laut tangkepang awaké di tumiliking. Ento tetelu déwék guru lawan sastra. Ento tetelu déwék guru kelawan sastra. Disubané cai lantas pang sida cai nawang. Uling guru, uling buku, pang sida cai lantas yén sing ada déwék cai sing jelakan cai belajar. Itu waktu nang saja. Pang sida cai madan dadi panak ané maguna lantas di bumi. Pang sida dadi pianak ané madan maguna di bumi lantas. Pang sida dadi pianak maguna di bumi lantas. Mun kéto lantas anak, pang sida maguna, pang sida maguna lantas. Disubané cai maguna, patandingan bisa. Cai madan rasa. Pang idang cai ngerasan itu cai lantas tuh. Pang madan mau tamu di bumi lantas. Kami tuh laku lanang, iwasi lanang. Mesti dia dapat je pada wong, ada keluar wati lantas akan menjaga-jaga lah. Nah, yang jelas, yang jelas, yang jelas. Ah, enak cucu mati aja kita. Mama nanti pemara selesai. Ah, iya, nak ada satu. Ida Sang Panca Pandawa, kéngkén Ratu, Ratu. Ampun, Ratu. Ratu, Ratu. Kemudian nanang gitu, nanang nak malam. Ini nanang pada dekat, apa? Nanang gitu kalau. Tapi jadi lanang, lanang, jadi lanang. Oh, jago-jago, lanang. Ah, jadi bisa. Yatiten samaning asrama. Anu tayo. Gening sing parangkat sutulun to. Anu daya ngontu kaku baca bersenep pasar ning. Lawan sing urip. Lawan pesajo. Nidane kok. Ngiring lantas pemangkat itu. Itu sangkar. Itu sangkar. Sangkar itu. Sangkar. Alah sangkar. Jai. Sangkar, sangkar, sangkar. Sangkar itu. Sangkar itu. Oh. Sangkar tunjuk. Tunjuk. Ewek sing aku. Nek jani lantas. Jani lantas. Ya pangke resne kulone. Itu nyata di Kresna badan. Jani man lantas cek. Ngenjuk. Ah. Rambin ke sana. Itu. Dewi Jemawati lantas. Jani sepuh sing lantas. Ya, pas dia ngelih Dewi. Kemudian lantas kurang anak, lantas apa kemudian. Kurang yang aku pendidik, lantas jadi awal lulus manusia. Kurang bisa kau lantas. Bisa engken-engken tuh deh. Atuh bisa engken. Namanya sing engken. Ini bukan atuh. Wah, ora. Kene suba ngut, Pak. Jani lantas lakat. Paling ya pasti yo iki Kresna kula. Kaliwangan jani. Sing desak kalau, Pak. Yan kéto-kéto, nomor satu. Film. Yén jelas anak sing. Yén suba lantas gelah mélem, pang sida yén gelah mélem, lantas. Sing dadi lantas anak, gelah anak, kecuali ngecek lantas. Tapi apa-apa nanti. Ngecek lo. Renjek malu untung ci. Pedang semini. Nawar. Yén raga lantas kayane mélem. Cuma lantas aku di tanggal. Coba mélem lantas itu, itu rasa. Ya Allah. Tuh, mau mélem. Rabi di sana. Dan itu berarti lah, dengan orang mélem. Nah, cang orang-orang saja, kan? Yén mélem, lantas gelah, gelah, ini pasti kenyang. Yén demen mélem rasane, ini pasti kenyang. Sapa kali katumuning ayu, asa dana, asa ayu. Niasa katumuning alem, asa dana, sarwa kala. Mun bagian itu terima masalah sih. Manula saja. Yén mélem demen malaksana, melah. Yén mélem demen malaksana jelek, bumi pasti jelek. Bagian niki-niki nomor satu. Wah. Nih, jadi, Mun. Lebihan tutur, Mun. Tuturé suka lutur. Ini suka gede lah. Nih, jadi lantas. Wah. Jadi lantas. Yuk, pulau ni kan. Jadi ini sabar, dia pergi mati. Jalan, jalan, lu jalan. Alah, mélem. Manuju marwana di hadapan. Wilayah mangkin. Dah, itu Ratu Lanang, kéngkén Ratu Lanang. Kuat juga raksasa ini menjaga. Kéngkén, jadi rame pada Ratu. Ambil dua Ratu Lanang, jadi raja menjaga-jaga. Aduh, Ratu Lanang. Kéto sebut. Awak lantas penting. Anak. Tuh, lantas. Bangsa ini lantas. Awak ini mesti lantas. Sing lantas. Nah, itu sama. Panca Pandawa, Panca Pandawa ini khusus lantas. Itu jadi lantas raksasa, anak lantas. Oh, lantas orang, lantas. Lah, lantas, lah, lantas. Itu suku lantas. Terus lebihan. Gedé-gedé menyambut. Memang itu orang. Ida Sang Kala Gema, aduh. Ida Sang Pandu Prabu lantas. Yang Parwati, Parwati. Sudah benar. Musuh lantas makejang. Ngaba sanjata lalu ngaba aku. Umidane tusing jaga ipidan. Mengalih dari zaman kadang-kadang Nah, titiang kadén bisa magending kéto. Titiang nggak bisa, Mas. Teja ngawag-ngawag kelima bumi, naik banyak. Nah. Muli sumangga lan canang nénten Ratu. Yapin beli ngalih barang Ratu, yang penting siteng cari lilin. Nah, jani kelawan, kelawan jani. Pantun, pantun. Canang nénten Ratu Manggis. Siwalan si jago bangkok. Yapin siteng cara linggis, yén sing goyang, sing beli kelok. Ini tetap. Isum. Siwalan si jago bangkok. Melipik, lalu. Yapin goyang, sumber lecok, yang penting gedé. Tangan. Apa nih? Nah, lawan nih. Nah, kelawan, bengkok, kelawan. Nah, melipik. Melipik, melipik, melipik. Jukut pecel sambel canggu. Nah, jukut pecel sambel canggu. Yapin gedé, suba malingkuh, yén sing pecel, sing nyak bangun. Wah! Kalah, menang dah. Kéné lantaran di bumi. Nah, jadi kamu gending. Tangan malu, nah. Guna gending. Rasa beli apel malam minggu. Tepung rumah makan. Aduh, lah nih. Aku ngelawan kita. Mumpung gedé kali itu. Ngalah. Wih, tuh, orang tuh. Sing idang betiang lawan kéné. Mesti lantas gedé. Nah, ini jani lantas. Pang sing lebihan wong lantas. Ayo, main. Gua dan lu. Jago, jago, jago. Masa jago. Apa beda? Kita Sang Kala Punika, yang mangkana kita prawira, yayate tondon sira kasar, yayate mangkana kita. Main HP, apa noleh main HP? Yén pendesakan mau isi sulit. Mulai, Mimis. Ngalah sama lu. Hah? Jangan di main HP. Mapan Udah, udah, bar, bar, bar. Mata sira pada. Udah, kan ada bapak lagi pernah. Eling Ratu. Ada. Ratu, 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 Di pakai PR kali. Pakai PR. Hah? Mapan sira timbul di raya. Minang sira sambal cuka. Haiya. Sira sang repuka sawu di praya palakan bayu sabda. Aminan sira sang manusia. Saksana. Hyang punapa satnyané kadi? Yan makan, biaya titi. Malah lawan sira pamar. Mapan sira timun menget. Ingan itu metuaken sira. Dilung aku panang wenara bersama. Oh, Déwa, Déwa Maruti. Mapan dikali mangkin sira kingulun. Madateng ikanang ring kunaran sira sangkala. Amin ja sira rabin, sira natarana lén sira Sang Déwi. Oh, tuh, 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 tuh. Di rumah, di rumah, ini mari tuh. Belang, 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 belang. Ayo, belang, belang. Oh, santap. Di mana sekarang? Yan mangkana sira Maruti. Wipalaya watu lawan ingan. Kadian punapa? Ingan kadu lawan kiran kira. Wah, yan mangkana. Mapan sira. Ingan ika bapa sira Sang Kapi. Sungguh. Aswi aku kemaluan di kandang jagat. Ya, ya, titi natan anu lén mangkiri sedeng. Menaraken tapa parati. Anu ngaruan di kanang kaya nasi. Lamang kanu situ amawaken perang. Ah, yan mangkana, tulung aku. Sira satu kesal. Wah, yan mangkana. Siluman kebanget. Wah, ingat ke bapa, enak pancur. Wah, yan mangkana enak aku. Ya, ya, jadi siluman kemarin. Waduh, pasang tampil. Pasang tampil sini, kembali ke lari. Hari aku napun, saatnya ningali kerja aku. Mapan situ. Sira Sang Sukrewa. Motemaken sira. Dulu kadang menara bersama. Ya, ya, tinggi. Wah, perang lawan sira Rawana. Mana lawan? Ingat aku. Hah? Ayo, kita minta makan. Mapan sira sandar kita kalau sampun mawurung tipu pada. Iya, iya, niki sira mangkin. Ngaten. Mapan ada di para sira sangkala. Abi ngaten kalawan jagat. Wah, yan mangkana. Ya, ya, tinggi. Sira Sang Sukrewa. Ayo, menyatu sira Sang. Yan mangkana nak pada dua. Oh, ya, mangkana ya. Ya, ya, tinggi, tonton sira. Itu benar. Gaya tinggi, enak, dengan senang bau saya tuh. Wah, ada yang pun aku apa? Wah, sira minang sira sama sudah. Waduh, lanang, lanang. Mapaning ning tingani tukang. Ngajar hanlen duking. Apa lawan tingani? Hai. Cina papu sang Supandi. Wiyo, wiyo. Wah, mapan sira. Ingani ke papu sang Supandi. Mapan sang tutup ini orang mas. Wah, Allah. Aduh, mapan ingani ke papu sang Supandi. Kulo. Kanan jagat raya. Yé. Bingung yang kanan jagat raya. Siapa itu? Akan. Wah, natan halulena. Mangkat musapisan matengaken sira pungawan banget. Mangkat matengaken sira Ratu Mamis. Yé, siapa itu? Mangkat musapisan matengaken sira pungawan banget. Mangkat matengaken sira Ratu Mamis. Wah, siapa itu? Wah, mapane. Mangkat musapisan matengaken sira pungawan banget. Natan hanulen sira sangkaran. Mangkat muparu matengaken sira Ratu Mamis. Murah duit. Eh, murah duit. Siapa itu? Wah, ingkana hanu malawan kanang. Sira Lasmi Penawa. Wah. Sira belas meter. Ratu mau sih, Ratu ning Penawa. Wah. Sira, sira mari ke sini. Iya, iya. Wah, ya mangkane sira berdua. Sami sumali. Wah. Siapa itu? Natan mengurus Resi Yudhistira. Wah, mapan sing nganti aku. Pun apa sih? Iya, mangkana. Mapan asli ada belum marwan di kanan jagat. Mapan dia ada nasib wasu dengan itu mana luhur di kanan kembali, ulun kali, mari kanan. Tulungaken, tulungaken. Oh, Ida Sang Sugriwa. Ayo, pangucap mangkana, mapan Sri Sri Yudhistira, bipraya. Ayo, ayo, di kanan, lamangkan sida, kanan, wah, ya, tulungaken, wah, mapan kanan sira. Awaken kiri kanan senjata makanan sira kali pusaka. Wah, yang makan. Wah, yang makan, lamangkan sira. Mamang wakar parama moksa. Lamangkan sira. Oh, yang makan ini yang dikit. Lamangkan. Sida ingat itu manggihaken parama moksa. Lamangkan sida. Kanan suara. Merasa. Wong kelo lantas yang sami itu lantas di bumi lantas. Jani lantas. Lumadak-lumadik itu sida mangwaken. Parama moksa lantas. Sida itu boleh merasa. Lumadak-lumadik manusia itu. Itu lantas. Swarga lantas. Nah, ini jadi nanti. Ngapa dicoba lantas? Mandan aja. Kangguan. Tuan yang raja lantas itu, lantas. Raja raya. Pang sida lantas raja. Ngemanggihin rahayu keselamatan. Wantah sakadi asapunika. Menawi wénten kirang titiang rikala titiang ngatur ayah. Kirang punika sinampura, sinampura.